moi j'aime bien l'école. On a connu l'ancienne cour qui était très bétonnée. Là, avec ce système de cour oasis, les enfants s'amusent. En plus, quand il fait chaud, c'est très agréable, c'est très ombragé. Il y a la petite rivière. C'est une approche très originale et surtout très intéressante pour les enfants. Et c'est très pédagogique. Oui, les enfants se sont investis dans cette cour-là. Il y a eu des enfants architectes qui ont donné leurs petites idées de ce qu'ils souhaiteraient. Par rapport à ce qu'il y avait avant, honnêtement, je trouve ça vraiment super. Moi, je trouve que c'est une cour qui est complètement apaisante. De toute façon, on sait que voir de la nature, c'est un effet relaxant sur tout le monde. Et en plus, pendant la cour de récréation, au lieu de juste regarder les enfants, on participe avec eux à l'entretien de la cour, à ramasser les copeaux, à arroser les plantes. C'est vraiment un plus. Je suis contente de retrouver ma cour d'école. On joue avec nos copines à chat. Mais on a aussi des maisons magiques dans le jeu. C'est les jouets qui sont dans la cour. Ça, le toboggan, et ça, et les bancs. Et aussi les ponts. Moi, que je préfère, c'est le toboggan. Le trampoline, le toboggan, le pont, la rivière. J'aime bien mon école.